Naaiv nyei. Ong mbiauz nyanc jienv loh wuov. Duqv tor cuotv daaih loh naaiv, mangc gaax. Mangc gaax. Oh, good job, good job, ong. Oh, mangc gaax naaiv. Yo, mangc gaax naaiv, good job. Yaac haiz gengh haiz gengh. Gaax ong nor maah naaiv. Oi, oi, gengh se nzueic cuotv aqv naaiv, mangc gaax. Yaac haiz laengz zingh nziouv gauh oc. Ih ndorm naaiv hitv naaiv 6 โมง jiex hnangv, mv gaengh taux 7 โมง oc. 6 โมง ครึ่ง deix dorngx baeqv hnangv, mbiauz nyanc aqv gaax. O, laengz zingh, laengz zingh. Dangh yie ziux jienv daaih, yie ziux dangh naaiv liuz meih yie zorqv mingh. Ok, hnangv nor laengz zingh naaiv ong oc. Fu'zou, Bienh Fu'zou, Luoqc Bienh mienh, Luoqc Bienh hungh, laengz zingh. Ih ndorm aengx nziouv nyei daaih taux naaiv daaih loh. Today is 10:11 this morning. Right now about 7:30. We get here early, but my brother get here really early. This is my brother. Yeah, he come early, really early. So we get here 6. 4:50. Get here 4:50. Ooh, he get here 4:50. Oh, really, really early. This is my friend right there too, right here, my friend too. Hlaax deix nyei nauz mbuo, nyei nauz yunh hiaang, zeux mienh, mbuo i hmuangv yiem huaav. Taux huaav daaih ninh mbuo mv baac taux daaih guaengx jienv diux lorqc, miangh nyei kouv guaengx hnangv. Ong duqv dauh mi'aqv ong. Bienh mienh, Bienh hungh, Bienh Fu'zou. Laengz zingh lorqc, laengz zingh Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh duqv dauh siepv nyei, duqv dauh nziouv nyei, duqv dauh daaih laengz zingh. Yaac laengz zingh meih mbuo mienh muoz, mbuo yietc zungv mienh muoz doic laengz zingh camv. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv oc, mienh muoz doic. Gan jienv daaih mangc gunv haaix dauh yaac longc nyei, laengz zingh mbuo nyei daaih benx mbuo nyei muoz-doic nzengc mi'aqv. Yietc zungv daaih benx mbuo nyei muoz-doic, laengz zingh meih mbuo gan jienv daaih mangc. Thank you so much. We thank you, you are, for we are in one family in the world, you know, we are first time we are one family. But now, so we still counting family. Have to love each other. Thank you, God helping, okay? Thank you so much. God blessing to you are and helping you are get well. Thank you so much. Have good one. Gaax, mangc gaax mba'hnoi lamh cuotv loh, mangc gaax. Cuotv diqv dien daaih lorqc, ziux jienv ngaanc mbong gaax, nzueic gaax. Gan jienv daaih mangc gaax oc, mangc gaax. Yie daaih jiex domh njang naaiv go gaax lorqc. Yie haiz yie ndiem ndiev yie mbuo biauv daaih naaiv 1 mong lengh diqv dien. Da'faanh daaih guenx daaih mbaatc mbiauz mbaatc duqv yaac daaih daaih nyei. Daaih haaix zanc yaac oix daaih, daaih daaih aqv. Mangc gaax mba'hnoi cuotv daaih ziux jienv ngaanc siqv nzueic gorx. Jangx mbiauh yangh nzengc mingh nor mangc gaax. Nzueic dingc lorqc. Ga'ndiev wuom mangc gaax. Wuom yaac faaux hlang gau, miuv miuv mangv mangv nyei ga'sie. Laengz zingh Tin-Hungh lorqc, zeix nyungc-nyungc daaih nzueic yaac longx. Laengz zingh. Nyei mbiaauc huaav mbiauz nyanc jienv loh ninh. Ken jienv loh. Ken jienv daaih loh ninh. Good job. Ga'sie youc. Nyei hnoi leiz-baaix faam ninh mbuo daaih gorngv mv duqv yietc dauh. Ih ndorm nyanc loh, nyanc nyei loh. Duqv jaav ninh ken daaih, ken jienv daaih. O, hniev gau mangc gaax naaiv. Nyei nauz gaax. Ninh kuqv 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 nyei mangc gaax naaiv ga'sie. O, taux fatv deix aqv. O, gengh mangc gaax ninh tor jienv daaih loh. Naaiv gaux mi'aqv. Gaux nziqv mi'aqv. Ninh taux buatc daaih loh ni. Ninh hiuv hiuv nyei daaih loh ninh. Nzueic dingc aqv, ga'sie mangc gaax. Ninh guqv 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 nyei mangc gaax. Guqv guqv nyei daaih mangc gaax. Zoux jauv ndaamv saah? Ninh taux cuotv daaih loh. O, mangc gaax mbuo baeqc wuov. Hlo gau, mangc gaax naaiv nzueic gau, hlo gau. Good job, good job. Nzueic gau lorqc, mangc gaax ninh. O, hlo dingc aqv. Gaux maiv loh naaiv, 20 mv baac lorqc. Nzueic dingc aqv. O, naaic hlo gau, 22, 23 maiv saah naaic. Mangc gaax naaiv. Ga'sie nzueic gau mangc gaax. Nyei nauz, nyei miangh, nyei diux. Nzueic dingc aqv, laengz zingh oc. Nzueic dingc aqv, mangc gaax naaiv mbiauz. Yaauc dingc aqv, nzueic dingc aqv, mangc gaax. Aqv, mangc gaax naaiv hitv deix mienh buatc loh, hitv deix mienh buatc aqv. Laengz zingh meih mbuo gan jienv daaih mangc oc. Nzueic gau nyei miangh mbatc duqv dauh gaax hlo gau naaiv. Nauz nyanc jienv loh mbiauz. Nyanc jienv, ken jienv. Good job, good job, deix dauh. Yaauc gau mangc gaax ninh. Tin nyei daaih loh. O, mangc gaax naaiv. Nzueic dingc aqv, mangc gaax. Ken jienv daaih loh. O, taux maengx daaih wuov, cuotv taux daaih loh ninh. Daaih loh, daaih loh ninh. Ninh ganh guaix daaih loh. O, ninh taux loh mangc gaax. Ninh, o, nzueic dingc mangc gaax naaiv ninh. O, taux daaih loh, nzueic gau mangc gaax. Ninh, o yo, nzueic dingc mangc gaax ninh. Gengh nzueic dingc. Good job, good job. Laengz zingh Ziouv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Zorqv meih ga'naaiv daaih. Gaux mi'aqv lorqc naaiv. Gaux mi'aqv, gaux mi'aqv. Gaux mi'aqv, gaux mi'aqv. พอดี ndutv mi'aqv mangc gaax. Gaux mi'aqv, gaux mi'aqv. 18 lengh deix. 18 lengh gaux mi'aqv. O, gaux, good job, good job. Yaauc dingc aqv. Ziux jienv mangc dangh, mangc dangh hmien mangc ga'naaiv. O, nzueic dingc mangc ga'naaiv. Zuqc daaih loh. Yaauc dingc aqv. Laengz zingh, laengz zingh. Ok, good job. Laengz zingh Ziouv ceix fuqv bun. Duqv daaih loh ninh, i bung i zoiv mbu'ndongx ninh mbuo i bung yietc dauh zoiv yietc bung ga'hlen. Dauh ong yaac duqv aqv. Wuov dauh duqv baac daaih duqv. Youz guaengx duqv go daaih, yie guaengx mv duqv go. Good job, good job. Mangc ga'naaiv, mangc ga'naaiv ken jienv daaih loh ninh. Ninh, kungx nyei ken jienv cuotv ndiev loh. Ninh cuotv ndiev maiv loh ninh. O, cuotv ndiev mi'aqv, cuotv ndiev mi'aqv, yauc gau. Ninh hlo gauh lorqc mangc gaax. Ken jienv daaih ninh. Good job, good job mangc gaax. Ninh, kungx nyei ninh. O, hlo nyei lorqc. Hlo nyei, hlo nyei. Ninh, ga'ndiev maiv loh ninh. Ninh taux loh, taux loh ninh. Gauh zungh zungh nyei ninh, ninh zungh zungh nyei gaax ninh. O, hlo gau ninh. Good job, beautiful, beautiful. Yo, that's a nice one. Woo-hoo. Oh, look, this one beautiful. That's maybe 23, 24. Oh, good job, good job. Ooh, nice one. Ay, ay, ay. This my friend Quan. You got a big one right there, see? Oh, yo, yo, nice one, nice one. Good job, good job. Yeah, good job, beautiful. Joux aengx nyanc jauv loh, joux gengh yuangv hoz mangc gaax. Good job, good job mangc gaax. Aengx ken jienv nzueic hlo mangc gaax. Ninh aengx ken jienv cuotv ndiev loh. O, nzueic hlo mangc gaax, ninh guaengx duqv go daaih. Guaengx duqv go daaih nyanc. O, naaiv yie gengh guaengx duqv go daaih. O, naaic zien aqv, zien aqv, ninh guaengx duqv go daaih mangc gaax. Tor jienv hiuv hiuv aengx taux loh ninh. Ninh, o, nzueic gau hlo gau, yo, beautiful, beautiful. Ooh. Ooh, this is beautiful. Oh, yo, yo, nice one, nice one. Oh, yo, yo, this maybe 25, 26. Oh, yo, yo, nice one, beautiful one, beautiful one. Ooh. Look. Ay, ay. He throw far away, yeah. See, look beautiful. Ooh, nice one. Nice one, beautiful. Ooh. Ay. Yeah. Maybe 25, 26. Nyei miangh aengx ken jienv mbiauz loh. Nyei miangh aengx ken jienv mbiauz aqv. Oi, guqc guqc nyei ken jienv daaih. Nyei nauz mingh tengx aqv. Guqc guqc nyei gorx. Ninh bun nyei nauz tengx loh. Buatc mi'aqv, mangc jiex haaix mi'aqv. Se naaic mangc daaih mv buatc mi'aqv oc. Ninh ken jienv daaih loh. Oi. Nyei naaic nyanc deix oc. O, hlo deix nyei lornc dauh nor mv baac Gaax guqc guqc nyei kin jienv daaih. Ninh gaax, ninh taux taux ndau loh ninh. Dongz aqv ninh. Ninh borngz jienv wuom daaih loh ninh. O, hlo nyei lorqc ninh. Hlo ga'naaiv mangc ga'naaiv. O, good job, good job, thank you God. Yeah, ga'naaiv ninh ga'naaiv hlo ga'naaiv. O, good job. Yauh ga'naaiv ga'sie. Duqv buo dauh loh ninh mbuo. Naaiv nzueic dingc aqv, mangc gaax naaiv. Thank you God lorqc. Deix nyei mienh. Nzueic gorngv ga'naaiv. Yeah, good job, good job. Nzueic gorngv ga'naaiv hlo gorx. Yaac gauh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Uv, nzueic dingc aqv naaiv. Laengz zingh oc, laengz zingh, nzueic dingc aqv naaiv. Good job. Mangc jienv kuv mangc gaax. Ga'njieqv camv gorx yiem ngaanc mangc gaax, ngaanc mbong wuov. Camv gorx njorqc njorqc nyei mangc gaax. O, ga'sie maaih ziex dauh jorng nyanc nyangv nyei lorqc, mangc mv buatc daaih. Yiem go daaih mangc mv taux. Hnoi buangh yie mbuo daaih ninh njiec ndau fatv nyei hopv wuom. Ih hnoi ninh njiec wuov jiex bung hopv wuom baac mangc mv buatc, mv buatc. Camv gorx lorqc, laengz zingh. Gan jienv daaih mangc maaih deix njaih camv gorx, laengz zingh lorqc. Mangc gaax ninh baeng mbiauz longx hitv. Ninh O, hlo nyei, ngau ngau nyei. Mangc gaax ninh diux ngau ngau nyei. Mangc mv hiuv ih zanc. Cuotv daaih mangc gaax. Mv gaux. Maa, just 18. 18 mv baac hnangv lorqc. Ok. Ngaanc nzangc. Nzangc mingh huaav bung mbatc. Maaih norm yiem ndau mbatc. Maaih deix mingh wuov ngaanc bung mbatc go nyei. Laengz zingh. Aengx nyanc jienv loh, dorh. Jangx gengh guaengx duqv go daaih ga'sie, yaauc sunv naaiv ga'sie. Gaax guqc guqc nyei yaauc go. Nzueic dingc aqv. Good job, good job. This is my friend Wan Kuan, Kuan Ninh. We get another one coming now. Oh, big one, big one. Oh, very big one. You, nice one. Oh, yo, yo, beautiful, beautiful. Yeah, yeah. Yeah, beautiful. That's maybe 20, 24, 24, 25 maybe. Nice one, beautiful one. Maybe 24, yeah. 23, 24. Nzueic dingc aqv, se mangc gaax ninh gengh mbatc duqv nzueic gauh hlo gauh. Jin dauh oc, ninh mbatc duqv jin dauh hlo gauh oc, se. Thank you. Hiuv jienv loh. Hiuv jienv nzueic gorngv gaax. Jiux maengx taux maengx daaih loh, taux ndau daaih loh. Mbuo baeqc daaih loh. O, taux daaih loh ninh. Nzueic gau naaiv. Baac mv ndorqc daaih janx nyei hlo oc. Thank you. Laengz zingh nor. Laengz zingh, laengz zingh. Laengz zingh. Hiuv jienv naaic, ok. Thank you, thank you. Aengx duqv dauh daaih loh, laengz zingh aqv, ziangh hnoi nyei zuov gau, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Aengx ceix fuqv aengx duqv dauh daaih. Laengz zingh yie mbuo aengx caa dauh hnangv, yie mbuo biei dauh mienh aengx caa dauh. Laengz zingh Ziouv. Ok, laengz zingh. Thank you. Ih ndorm yie mbuo aengx daaih taux naaiv daaih loh. 10 hlaax 13. Ih ndorm lungh jiex jaang njang hnangv yie mbuo taux daaih. Taux daaih yiem jienv naaiv. Daaih buatc dauh janx, dauh janx, janx Jose taux daaih. Yie mbuo taux daaih bungx jienv naaiv buatc ninh taux daaih. Laengz zingh gaax nyei daaih mangc oc. Yie mbuo daaih naaiv jiex Dinosaur Point ninh mbuo bungx nzangv nyei dorngx naaiv, yie mbuo njiec naaiv daaih, njiec naaiv mbatc. Taux daaih, taux daaih lungh mbiouz njang hnangv taux daaih. Nziaaux yaac maaih diqv dien hnangv, mv maaih hlo yaac nyei. Laengz zingh oc, laengz zingh gaax nyei daaih mangc. Mbiauz nyanc jienv naaiv. Mbiauz nyanc jienv naaiv. Yie zorqv daaih ga'naaiv. Mangc gaax nzueic gau mangc ga'naaiv. O yo. Ih ndorqc gaax ndongc haaix. O, naaiv 22 lengh aqv lorqc. 22 lengh aqv, hlo gau nzueic gau. Naaiv. Ninh dorn mbatc daaih ninh maa nanv jienv gaav fangx. Ok, laengz zingh oc. Nzueic nyei, hlo nyei. Njaeng njiec daaih hopv wuom loh, mangc gaax camv nyei. Hnoi jiex mbong, ih hnoi njiec norm dorngx aqv. Hitv naaiv hietc norm ziangh hoc lengh deix aqv. 10 hlaax 13. Nor laengz zingh gan jienv daaih mangc oc, laengz zingh camv. Wuov liuh nyei mbiauz nyanc jienv loh, ga'litv ga'litv tor jienv loh, tor jienv loh ninh, tor jienv daaih ninh. Maanc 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 maanc, maanc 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 maanc, maanc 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 maanc. Mv bungx, bungx ndaanh, bungx ndaanh, bungx ndaanh deix. Mienh jangx gux gux nyei wuov, siou gau kuangx nyei ga'ndiev kuangx gau, ndaangc-gaanx lomh seix jaang nor lorqc, ken daaih wuotv nauv tor cuotv daaih. Ndoh yie cuotv daaih naaiv 20 lengh deix. Hlo deix lorqc, laengz zingh, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun. Mv zeiz nor mv haih duqv loh, laengz zingh camv.